nagiya, nagkupot sa among kamot, wala nagbiya. Sa matag hagit, sa matag kasakit, kamo ang hinungdan nga miabot mi diri. Walay kabayran ang inyong gugma, sa gabi, sa buntag kamo nagbantay. Mga pulong ninyo amang giampingan, hantod sa kahangturan. Salamat Papa ug Mama sa inyong sakripisyo, sa inyong paningkamot. Wala mi diri kung wala kamo. Kamo ang among inspirasyon. To Mama Maribel, thank you for the love and care that you are always giving me, and thank you for being in my side during my difficult times. And I'm so thankful that you are my mother. I love you, Mama. You're the best mother. To Papa RG, thank you for your endless love and sacrifices. You worked hard to support my needs and stood beside me in every challenge I face. I'm so thankful that I have you in my life. To Asi, thank you for staying by my side and loving me. Thank you for understanding me and supporting me to my career. All I wanted to say is you're the best grandmother ever. To Mama Linlin, salamat kaayo nimo nga gi mahal minimo bisan sige mi og pabaglong nimo, pero manan kamot gihapon ka bisan nagkasakit ka. To Papa Marjon, pakaibaw ko pa nga wala ka inig graduation, pero pa bisan nagtrabaho ka para namo. Pero pa salamat kaayo sa imong pagmangga niyang namo. Lula sana, salamat kaayo ni mula sa bisan sige mi og pabaglong nimo, pero salamat jud kaayong nga gitagaan ko nimo og sirgal. Thank you. Ma'am at tulolaan di and lolo nito. Salamat sa pagatiman ako 3 years old pa ko, kamo na ang katiman nako. Grabing sakripisyo ninyo para nako. Daghang salamat. To Mama Emily and Ninang Bibing, salamat sa inyo pagsuporta o pag-alaga na ako bisat ko pagdungon ko kay baw ko nga love ko ninyo. Thank you Mama and Ninang. Dear Mama Lotsi, salamat sa imong pagsakripisyo na ako. Salamat tanan. I love you. To Mama Giselle, I am very thankful for carrying me through the years. I am very thankful that I have a very kind mother like you. I am very proud of you and I'm very happy. And I'm thankful that I have a mother that loves me and cared for me. Salamat Mama Giselle, I love you so much. To Mama Divina and Papa Role, salamat sa pag-alaga nako, salamat po sa baon taga-adlaw, og salamat sa pag-eskwela og pagluto sa pagkaon ninyo. Og Mama og Papa, kabaw ko nga mahal ko ninyo. Thank you Mama Divina og Papa Role. To Papa Albert Yugyo, salamat kaayo Papa kay pagpanalbang ka kada adlaw para na ako'y pangbalon. Salamat pud Papa ka kay sige kog hatod nimo kada adlaw. Sorry Papa kay di ko motuman panagsa sa imong sugo. Salamat Papa kay sayo ka mata para nako. Thank you Papa Albert Yugyo. To Mama Itin, salamat sa pagpangga nimo ma. Bisan pagbadlongon pa ko, panggaon gyapon ko nimo. Pero magsakit ko, ikaw galaga na ho. Okay ra na
Kay nigdako no, gaan kasay mong gusto. And I love you, ma. To, Papa Kari, salamat sa tanang gihatag nimo. Sa akong gasto, paliton, matuman gyud. Og sige ko gilak-hilak, kay wala ko paliti ni mama. Pero ikaw, dadali ko nimo og dira itudlo no unsay paliton naho. Og salamat sa mga gipang tudlo nimo naho pa. Og na-learn no imong mga pagsulti nimo pa. And I love you so much pa. To Mama Rose and Papa Jerome, gusto na ko ingon nako na salamat sa pag-atiman nako nay nagabasol ko sa akong sala nimo nay og pasalamat pod na salamat pod pa na imo kong gipangga og wala ko nimo gipasagdan. Og dili na ko kalimtan ang tanan. Ang imong paghigugma nako pa bisag dili ti ka tinuod na papa. Salamat sa tanan pa og nay. To Mama Mercedes, to Papa Junjun, salamat sa pag-atiman ako og paghatag og baon. Salamat sa luto tag-adlaw sa pag-eskwela og salamat pagkaon taga-adlaw. Kabaw ko nga imo kong gimahal. Ano siya? Mama Anyana ug to Papa Tide. Salamat sa pagsuporta sa inyo nako. I love you. To Mama Dina and Papa Arwin, salamat sa pag-alaga nako. Salamat pod sa baon taga-adlaw. Salamat sa pagluto og pagkaon. Salamat sa inyong suporta nako og eskwela nako Mama ug Papa. Kabaw ko inyo kong mahal. Thank you Mama Dina and Papa Erwin. To Mama Bernadette, Papa Precorang. Thank you sa pagbuhi ninyo. I love you. To Mama Juan, to Mama ay Pakado. Salamat sa tanan. I love you. To Nanay Teresita, to Papa Renante, daghang salamat sa inyong pag-atiman namo. Bisag sige mi og pabadlong ninyo og sige mi kabukbukan. Mahal pa rin kita nay. Pasalamat sa inyong pag-atiman namo og paningkamot ninyo para makakaon mi. Og salamat sa pagpadala og kwarta para pangpalit og bugas. I love you to so much Nanay Teresita and Papa Renante. To Mama Angelica, magpasalamat ko nimo kay imo kong gisuportaan bisan wala ka dire. Gilapod ka nako. To Kuya Ryan, magpasalamat pod ko nimo kay gibantayan ko nimo hantod sa paggamay nako gikan sa nindako nako og magpasalamat pod ko kay perminti ko nimo Tagalog Baon. To Mama Mary Grace and Papa Arvin, salamat sa inyong pag-atiman, pagpangga o pagpa-eskwela. Gihatag ninyo ang tanan para malipay mi, bisan og badlongon mi. Thank you for your love, support, and being good parents. I love you. Salamat Papa ug Mama sa inyong gugma.